An rasagaí nach ndéanann ach ní smúna leat den speiceas Damhán Alla líonta, tugann se thart ar uairchloig chun líon a dhéanamh. Is leacht atá le fáil I mbolg an Damhán Alla an siada. Nuair a scaoileann an Damhán Alla leis, éireann se soladach agus cruthaítear sná. Iche an Damhán Alla áirithe an seanlainn, sola grothíonn siad líon nua. Is Damhán Alla I Damhán líon, a ainneoin a líon gach lá. Sin iarracht mhór, duine Damhán Alla líonta chun breith ar feithidí le hiche. Chomá leis sin, úsáidtear líonta chun Damháine nó Damhán Alla óga a chosint. Nuair a bheith an Damhán Alla uimheacha, stairlann si iad I sach siada, agus in sin ceanglaíonn si é le líon chun iad a chuineáil sábailte. Tá siad a Damhán Alla an láidir. Is é an nós atá ag Damhán Alla nach ndéanann líonta, dul sa tóir ar threach agus ionsaí dhéanamh orthu, thugtar Damháine ar Damhán Alla óga.